Ovo igra riječi, niko neće uspjet da me spriječi da kažem to što mislim, probat ću svojim riječima. Ljudom mozak da vrlo čistim, svaki dan sam stari, iskusni ljudi su različiti, ali pred Bogom svi su isti. Poslovi su mutri, nisu čisti, ljudi su čudni, premazani lažma i plus su glupi. Plaćaju se te laži, usput prate farmu, veliko vrata, ostali sabor seljaka koji vam skrči pažnju kao ministri telefonuje, političari drže lažne govore kako bit će bolje oće, ali juče djeca zarobljena za kompjuterom kod kuće igrajući igrice i troše para na svakakve lutori. To su eksperimenti i sumnjive laboratorije da djeca ne budu djeca, da zaborave da se druže, da ne prave djecu, njima je u cilju da bude sve manje ljudi, da vlada bijela kuga, da pedar ima veća prava nego drugi građani. Ukratko rečeno, mi ćemo biti malo građani, gej brakovi bit će odobreni, znate što onda slijedi. Ljudi na planeti zemlji kao dinosauri će nestati, ostaće od stacionar da smo nekada postojali.